Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík, 9 mac, 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mobó cóor hoódde híyanor mazé Sai Kaunsiye fottí din pelin loi hámla gorédde 10 din foijjonto. Éngorí pelin loi marer, no morer. Morer, zetówa bum mare hétozon manúic no more. Híyanoré sóoc gorédde, hóde maincóre dóñk dedde, maredde no. Filhál añára yiántu kini gorí ere dase, Hamid sáfor entekal ówa loiyóre hotábattára no hoi, hóbor tobor no di. Uggúa sáñti manúic bikri zettór mazé, torottú betor ói zagói. Manúic asé de hínottú yó ham forane no mage. Dhor asé uwá bekkúnottú. Yar baade hallé saiyé hoó zani. En hoiyóre. Mootor dor hattú nai. Te hénor mazé hotá totá no hoi. Baki ya abbar incáallah. Zetodin así moot te aibó eddin. Ciyalor dole kura no faliba ne hoóde añárar koumi hotá tiri. Moot aiyér buli bát no hái no faribá, moot aiyér buli ham no gorí no faribá, moot aiyér buli azadi no tuwai no faribá. Moot híin gorát aibó, neçát aibó, boiçát aibó. Híin añára yián dukká perecani uthái. Baki Allaye híbare rahmot gorók, amin. Añára Jafor báiyore, zedún mumin báiyain ókkol mori giyé, ín bekkúnore Allah rahmot gorók, amin. Duniyar mazé sobse bora bokil bole uba ziba murdallai dua no gore. Añára thiañ foicá loi zara konjusi gore, ítarare bokil en hoi. Hítarattú baró mota bokil honnúa, ziba mori giyói manúic, híballa dua no gore, íba bole sobsete boro bokil óiye de íba. Añára eçe butottí no boni, bec ar hom, bekkúnolla dua goron. Ar zonolla dua goille nizolla yó ó. Nizolla yó dua yián kafi. Etolla boddua no diyó, faille dua goriba ze hono kiyóre. Tóile só, ehón Sai Kaunsi engorí ore bum marer. Zetuwa bum mare, hétuwa manúic moille Bormat manúic no táito. Tóile bekkúne hoódde, hóde añára, pablike hoódde, ekzon duizon moille yó, 10 zon moille yó, fañs zon moille yó, añára dase, añárare marer. Sai Kaunsi militariye hoódde añára maille beggún mori zaibói, añára dóñk diddi. En hoó. Toi cis yíanoré hoddúr luwa za. Kúla hale gem buliyóre buzí. Rohingyare uggúa gem dibolla, Rohingyar fóti guñça duniyaire gem dibo de. Rohingyar fóti guñça duniyaire gem dibo de, étalla ítara dase yián gorí fande. Héçe bútore NUG ful sáñt, ítarar fóti ódode NUG asé. Saiyó hailla bínna bút goríbo en hoóra, hoddinor bútore añára bútor sistem gorí ere koumore, decóittare dec gosái diyum, bút gosái diyum en hoór. Híin gosái dile mottor NLD re muúnti aiyóre dai tui bút gorai, tui hókumottán gosái loiba en hoilé mojjid ítara dhainchum. Bonduk dóijje de ítara ziyólot, ziyólor gín ziyólot gór báñgi de íte gunárit, ar utíyo gunárit zete niki mori giyói. Duk faiyé, tuk faiyé, théng báñgi, hát báñgi. Kiyé no tuaibó huni giyói ítare. Só, kula hale milaiyóre añárar uggúa gas dibolla saádde. Abke añárattú ki gorér yían saá no gorér, Rohingya koume ki gorér yían saá. Ekzonoré ekzone lagalagi. Fuicá asé de ítare, íte nai de ítare no goner. Híte uitare dase, tottú fuicá asé buli tore izzot gorí niki, añáttu hókumot asé, añí tore hókumot lagai dim. Sorkar lagai dim. Te cis endilla mazé Rohingya koum híkka tobo ói zargói. Ar zara niki koumi ham gorér, nam uiththá ham goríballa buli hoiyóre, ham goríballa buli hoiyóre paáth dhola goijjé, koume kissú donate monate zetará zetarán fare etarán der, híinor uore de asé ítara burai cúru gorér. Burai hoilé honnán honnán no hoibá híin, híin asé dé. Héçe burai cúruttu óite céc honó bad sára no hoibálla honnán asé yían asé dé. Ítara ikká cúru gorér. Toi tuáñrare azadi hone loi dibo de? Tuáñrare azadi hone loi dibo de? Yián tuáñra báfor ni? Honó uggúa manúic e foijjonto nizor zanor uore kélaiyóre, ar zonollái nizor zanore nuksan goríbollái, yián misá no. Ze manúiccúaye nizor zan diyóre ekkán ham gorér, yián misá no, yián dolil. Tuáñlla ham gorédde yián dolil. Kiyá manúic íba eçé mori zargói dóile mori zargói dhaincu. Yián tuáñttú biccác gorá foribó, íbaye tuáñlla ham gorédde yián. Ab honikiyótti nozoriya zodi hóraf óiye dé óileyo, tuáñr bái nicákur, nicákuror sáza dile mottor hoó de ki, añár báiyor ekká sáza dile añí tor paár nogorí, mengói lori zagói, añárar ki manúic. Bái gom, oinno ki beggún hóraf, héndilla ekkán sistemot ano. Sói, guñça zat thiya híkka tura zagói. Ar hodúne koumor ham gorír en hoó, hodé Mogor mukabelar mazé añára bicí ham gorí 50 thiya diyóre, guñça ek mac nizam mari roiyé, dui mac nizam mari roiyé. WhatsApp-or mazé hítar abas olla honó abas nái. Bana teiye matedde. 50 thiya diyé de, ín usul goredde. 100 thiya diyé de, hín usul goredde. Teiye matedde bana. Te en hoódde óile 50 thiya di ek mac, 100 thiya di ek mac zodi tuñí ham, koumor ham gorír buli hoiyóre óran ói zor goddé óile, tuáñr gán koumor ham ónne, decór ham ónne, azadir ham ónne, yián tuñí buzíso. Kessú no. Kiyá? Honikiyé zodi fusár goré, tuáñra 50 bosór, 30 bosór koumoré thiya di di koumor ham goijjó buli hoó, tuáñra nizeyó goijjó, thiya di diyó. Tuáñra goijjó de hondilla goijjó, koumoré diyó de keéngorí diyó. Éilla hodún fusár goillé honikiyé tuáñttú daháibolla kiccú nái. Tuáñttú daháibolla kiccú nái, uggúa page uddá nái, uggúa Facebook hoó de ín, inda asé húda sindi ze fate mol maroinna. Facebook hoó de ín, Twitter hoó de ín, Instagram hoó de ín, ín ze honó ki banai fare, mobile uggúa loile solon. Mane, tuñí héçe ekkán post goijjó de uddá nái. Héçe duiyór leikkó de yó nái. Maincór lekáre share goijjó de héen ó nái. Duizon fañszon miliyóre hoó de aññí de lekí nozaní ba azi keén goittám. Lekí nozanó de nozanó de héndilla fañs só manúic miliyóre uggúa manúic goúr lagiyóre ekkán ham goró nái, yían ó nái. Thiañ 50 diyóre, 100 diyóre, koumor ham gorór buli hoiyóre, kunot zaiyóre, sóore sóore, théng uore théng tuli di saá hoódde, izzot tuwódde, hítaralla hoidde. Hé ham híin loi Moge torki gorí aiyédde, Borma koumottú kélaiyóre, teknoloji loi, demak loi, brain loi, ar de asé, ítara lana khain goríyóre, héng goríyóre, totobor gorí, kamiyab gorí aiyédde, tuáñra éçe tíaibar asé né? Nái. Nái. Aijja só guñça border agagurar mazé, Mondur kule no, Busidongor kule, de asé, fara fara zaiyóre, ARSA hoódde íba military ye banaiyé dé, íba military lla ham goródde. Ó Rohingya koum ókkol, Rohingya koum no, Musolman ókkol, ín tuáñralla ham goródde no. Tuáñralla ham añára goríyum dé. Kiyá? Tuáñrare de asé NID, NVC card diya bóli añára diyum. Tuáñra de asé kobil dóri táa bóli dec iyanor mazé añára tuáñrare engorí rakíyum. Kiyá añárar decor mazé tuáñrare rakí dé. Ene, tuáñrare cúndor goríyóre de asé ki nam hoó, ham horos goráiballa loiza foillé añára loizaiyum, tuáñrare mara foillé añára mariyum. Toi hé hísabe ham gorá, ciz zin hoór hín gorá foillé añára gorí dé ham. Hétalla tuáñra Borma hók sorkar aileyó añáráre dahái diyó, de asé, ARSA aileyó añáráre dahái diyó, hoi hoi, fottí fara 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 meeting gorí gorí zargói dé. Tuáñrar louwe no kuittar né? Tuáñrar louwe no kuittar né? Ó zará 50 thiañ di neçi roiyó, 100 thiañ diyóre neçi roiyó, 10 thiañ diyóre neçi roiyó, yíanoré koumor ham buli buijjó, uggúa biri bandir fucá uddá no, uggúa sigetor bandir fucá uddá no, tuñí ziyó de hín, ek dinor mazé tuñí dui bandi siget hái felaiyó, mane, 20 thiañr dóre 40 thiañ, ek háttar sigetor fucá uddá no dóre de. Toi hín diyóre si sodda hodún, tuñí koumor ham gorí buli hoi boi táikko dé, tuñí yó dec tuwódde né, abodon uddá ói no fare. Maincé zeéngorí hom se hom, nizottí demak nái, nize mukabela gorí no farór, nize no sinór, no hún, maincé goijjé dé hínor gín soó, keéngorí goródde yían báfo, maincé hoódde hín fúno, tóile tuáñttú ekkán dil foida óibo, ham hín goríbolla. Abe tuñí hín no goró dóile, tuáñttú honó diló foida no óibo, tuñí de asé goródde híno, behazor gorá, honikiyé hoór buli, Thiañ 100 thiañ diyóre, 50 thiañ diyóre, ari zor goi de. E ham manottú basi age zaibálla kucíc goró. Honó báiye gorédde dahá no zadde, yíanolla onoráre zanai didde. Mogor mukabela, Bormar mukabela, 50 thiañ di, 100 thiañ di goríba de niki tuáñra? Mane 20 thiañ di goríba de niki? Buzíso? Íin loi dec faiba né? Faiba fán laile gúmzo, no faiba fán laile rul bodolo. Sistem ozzo. Zuitot táiba. Kuffar ókkole de rait din 24 gónta, hodún Rohingya kuffar, hodún de asé, oinno oinno gair kuffar ókkol asé. Ei íne de 24 gónta, Rohingya musolman ókkololla buli lekát asé, bura ara gorát asé. Tará ki no báibo, tuáñra ki tuáñra ho. Tuáñra ki tuáñra so. Faidat táiba. Neçi táile honó ham óito no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.